E faatalofa atu i lenei foi vaega o le afiafi, Suafa manumalo o Iesu Keriso o le Nasareta. Ia, e ofo alofa ma faafeiloai atu ai i le paia foi o le tatou au faafofoga, aemaise foi uo ma paaga a le tatou Global Kingdom TV Channel. Ia, viia le Atua o lea ua taitai mai lo outou soifua, ia ua aulia mai foi lenei itula afiafi. Tatou ave lava le faafetai ma le viiga i le Atua. Faafetai i le Atua, ia ua maea mai foi galuega a e sa feagai ma galuega. Ia ua tuua mai foi aoga a nai fanau. Ia ua feiloai manuia, feiloai fiafia le olioli ma le viiga e ave i le Atua. Tatou te faafetaia ai pea le Atua, ia aua o Lona alofa, ia lea sa leoleo lo outou soifua, aemaise foi so matou ola, ia lea ua mafai ai ona taitai faatasi mai i tatou, ia ua tatou aulia manuia ai lenei itula afiafi. Viia le Atua. E i ai lava foi faafitauli o le ala, e i ai ia mea e tutupu, ia ae o le tatou faamoemoe lava i le Atua, ia o ia lea sa tapaau foi ma tapasa le tatou folauga, ia lea ua mafai ai ona tatou maua manuia lenei itula afiafi. Lenei foi aso Gafua o le uluai aso o galuega fai i tiute ma faiva e pei ona masani ai. Ia, o le tatou polokalame lenei o le manaia o le manava o galuega, ia lea ua tatou feiloai ai foi i luga o le tatou polokalame i le Global Kingdom TV Channel. Ia, faatalofa atu ia te outou. A o le a fai se tatou tatalo, ia ona tatou atu ai lea i sina tatou mataupu ia ua filifilia foi mo lenei itula afiafi. Matou te faafetaia lau afio, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Faafetai i le mafutaga lilo o lau afio, le mafutaga lea sa e leoleo ma e puipui ai lo matou ola. Sa e faamanuia ia te i matou e oo mai lava i lenei taimi. Maua le malosi o matou tino, maua le fiafia ma le olioli o matou loto. Ia, matou te fai mea faalogologo ai pea ia te oe. Matou te faafetaia lau afio i le mafutaga lilo o lou Agaga Paia, ia e le o mafai lava ona mavae i luga ia te i matou. Tumau le viiga, le faamanu ma le faaneetaga i lau afio. Tuuina atu i ou aao lenei foi itula le Atua ua amatalia le matou nei polokalame o le manaia o le manava o galuega. Ia momoli foi sina upu faamalosi mai lau Afioga Paia. Ia taumatauina ai pea lau fanau ia o feagai ma o latou tofi ma tiute tauave. Tatalo i lau afio, ia o lau upu lava o le manai, ia e fafagaina ai o matou ola faaleagaga, ina ia faapea ona mausali pea lo matou faatuatua ia te oe. Tumau lava le viiga i lau afio lo matou Atua ona o lou suafa Iesu Keriso. Amene. Amene. Viia le Atua. Faafetai i le Alii, faatalofa atu ia te outou lena ua mafai ona tune in mai foi i lenei itula afiafi. Ia viia lava le Atua, mea lelei, mea silisili ua ia faia mo i tatou. A e tagai atu i le background o le tatou polokalame, ia po o luga foi o lau screen, e ese le manaia o le lealea a le fua a si o tatou atunuu. Ia o tatou i lenei foi vaiaso, ia o lo o tatou nofo ae olo, o lo o tatou nofo ma tuu atu o tatou loto i le Atua. Ia ua toe lava o nai aso, ia ona tau foi lea o tulaga e pei ona i ai le alo atu o si o tatou atunuu, ia aua lana faiga filifiliga i lena foi vaiaso. Ia e leai lava se mea e faigata i le Atua, pau lava le tatou galuega, ia o le toaga e tatalo. Tatou tatalo pea i le Alii ma tuuina atu, fili mai lagi, ia nia e taitai i lo tatou Malo. Ae o le tatou mataupu i lenei afiafi, ua mafai ona faaulutalaina e faapea, o oe o le toa malosi. O oe o le toa malosi. Aiga a tatou tuutuu atu i le faamoemoe o si o tatou atunuu. Ia, o lo o tatou talia po o ai ni toa o le a fai ma ave fua si o tatou Malo ma si o tatou atunuu. Ia, latou te momoli foi le taitaiga o Samoa i lena foi 5 tausaga o lumanai. E leai lava se mea tatou te mafaia, ia pe aunoa ma le faatasi mai o le Atua. Ia, o le tatou mataupu la i lenei afiafi, ia ua faaulutalaina, o oe o le toa malosi. Ia, ona e tagai lea i sina tusi faitau foi ua aumai ai le tatou autu lenei afiafi. Ia, o le a maua lea i le tusi a le Faamasino i lona mataupu e 6, ia lona fuaiupu e 24. Ia, o lo o i ai si fasi faitau lena ua fai ma tatou autu i lenei afiafi. O oe o le toa malosi. Haleluia. Viia le Atua. Sorry, fuaiupu 12. Fuaiupu 12. Ia lena o lo o i ai le tatou autū. Ia e o le sese lou faamauina i lalo o lau api lea na tusitusi. O le faamasino i lona mataupu e 6, a o lona fuaiupu 12, ia o lo o i ai ia nai si fuaitau lena, ia o lo o fai ma tatou autū i lenei itula afiafi. A o le tatou tusi faitau atoa o le mataupu, o le a faatalanoaina i lenei afiafi, o le mai le fuaiupu 11 e oo atu i le fuaiupu e 24. Ia o le iga lea e i ai le 24 lea na ou sese atu. Fuaiupu 11 agai atu i le 24. O le a le faitauina la le tatou tusi faitau. O le a tatou o lava ia ma tatou tagatagai pea i le tatou mataupu, ia ma aumai ai nai vaega foi e tatau ia ma talafeagai ia mo le tatou savaliga e momoli mai ai se feau mo i tatou. Ae na o le fuaiupu lena e 12, ia o le a faapea lona faitauina. Ua fali mai ia te ia le agelu o Ieova, ua faapea mai ia te ia, O oe na le toa malosi, o ia te oe Ieova. E pei ona ou fai atu, o le tatou autū, o oe o le toa malosi. Ua ia te oe Ieova. O le autū lena o le savali i lenei itula afiafi. Pei ona silafia o se tala malamalama, tala foi i le valaauina o le taulealea lea o Kitiona, e alu e laveai mai Isaraelu nai lima o Mitiana. E i ai mafuaaga na ala ai ona valaau le Atua ia Kitiona, ona ua fai foi si le lelei o le amio a Isaraelu, ua le usiusitai Isaraelu i le Atua. Manatua foi e faapea lava le tu ma le aga ua masani ai foi Isaraelu ma lo latou Atua. E pei lava e pei ua faataaloga i vai i mafaufau o Isaraelu, ua avea foi le saolotoga ua tuu i ai e le Atua e avea ai Isaraelu ma ona nuu, ma auala foi e pei e foliga mai ai ua faataaloga i vai i o latou mafaufau lo latou va nonofo ai ma lona Atua, ma lo latou Atua. E faapea foi le va faale-matua ma fanau. E i ai foi taimi e te taga'i ai i tatou fanau e pei lava e faataalo a latou mea ia tatou matua. O le le usiusitai i nisi o taimi, o le faalogogata, o le fiu e valaau, ia o le faataalo e fiu lava e fai atu mea e pei lava e le ano ma le kea. E faapea foi la le va o le va nonofo ai o Isaraelu ma lo latou Atua, ia po o le Atua foi o lo o ua tatou fai Atua uma i le Atua lea o Isaraelu. Aleluia. O manatua foi o Mitiana na tupuga mai i le ava lona lua a Aperamo. Aleluia. Le tamaitai lea o Ketura. Na e maua ai lea o lana fanau e toalima, o Semerana, o Ioakasa, ia o Metana, o Mitiana, ma Iesepaka, ia atoa ai ma Sua. Haleluia. O i le tupuga mai ai ia le au le fanauga lea a Mitiana. O i latou la nei e foliga mai ua pei ua fai se latou lu'i ua latou talu ai ona ua agaleaga foi Isaraelu i luma o le Atua. O le o le amio la lea ma le tulaga ua e masani ai le Atua, o a ni e tapenaina foi e le Atua se atunuu, po o ni tagata foi, latou te faasala lona nuu pe faatigaina pe faapologa foi lona nuu, pe afai ua i ai se mea ua faaletonu ai le va nonofo ai o Isaraelu ma le Atua. Lea la ua tapena ai foi e le Atua le nuu lea o Mitiana, latou te faataumaoi ma latou faaleaga e le gata i meatotino, o meatotō, o lafumanu, o mea uma lava e fitoitonu iā Isaraelu. Fai mai a totō meaai ia faatoaga a Isaraelu, o atu le au Mitiana taeao ua latou sei ma ai ma faaaoga. E faapea foi i lafumanu. Fai mai ua ave faamalosia e tagata o Mitiana, lafumanu, o mamoe, o povi, o oti, o asini, o a uma mea uma o le tamaoaiga o Isaraelu sa i o latou lima, ua faataumaoi uma e Mitiana ma latou ave faamalosi. O i ina ua tupu ai le mativa ma le leai o se mea e tagolima i ai Isaraelu. O le isi mea ua tupu, fai mai ua fesulufai solo ua leai ni mea e nonofo ai. Ua nonofo le fanauga a Isaraelu i lua o i mauga, o Ana, o Olo, ona o le fefefe iā Mitiana. Haleluia, viia le Alii. Ona tuu mai lea o se fesili i o tatou mafaufau. E i ai taimi e tutupu ai mea faapea i o tatou aiga. Ua fetuleni mai faafitauli, leai se tupe, faafitauli le fanau, faigata mea e tutupu, ua i ai ni faaletonu o le galuega. E i ai le taimi e fetaiai ai tatou ma faafitauli faapea, pei lava ona faafeagai ma fesagai foi ma Isaraelu. Ua vaai atu i tuafale ua leai se lafumanu e tagolima i ai. Leai se fale, fai mai ua fesulufai solo. Leai se mea e nonofo ai. O le faaletonu la lea ua tupu iā Isaraelu, e faapena uma lava le mea e tupu foi ia te i tatou o tagata faaolaina ma tagata faatuatua i le Atua. Ona tu mai lea o se fesili i o tatou mafaufau, aisea ua tupu ai? Haleluia. Afai o lea tatou te faatuatua i le Atua, ae aisea le mea ua faamativaina ai o tatou lima? Aisea le mea ua faafesagai ai tatou ma faafitauli? E i ai lava le fesili e autu i ai, lagona ma mafaufauga. Toe vaavaai lava po o le a se mea o faaletonu. Afai o le faaletonu lea na tupu iā Isaraelu, ua latou le ava i lo latou Atua, toe taga'i foi la tatou. Toe taga'i foi la tatou i le tatou va nonofo ai ma lo tatou Atua. O le fesili lena, o faafefea mai lo tatou va nonofo ai ma lo tatou Atua? A o le mea lena lea ua tupu iā Isaraelu. O le a la le mea ua tupu? Ua leai loa se mea e tagolima i ai Isaraelu. Fesili le tagata, o fea o i ai lou malosi? O fea o i ai le poto sa ia te oe? Sa e le amanaia lou Atua? Na lua osi feagaiga e te auauna i le Atua, e te usiusitai i le Atua. A o le fesili, o fea o i ai lou poto? Haleluia. Viia le Atua. Ma ua faoa uma e Mitiana i le tamaoaiga o Isaraelu. Fai mai ona matuā matitiva ai lea o Isaraelu, ona o Mitiana, ona alalaga ai lea o le fanauga a Isaraelu iā Ieova. Haleluia. Viia le Atua. Oue sa e fesili, o le a le mafuaaga? Aisea ua tulai mai ai faafitauli? Aisea ua fesagai ai tatou ma faafitauli, a o lea tatou te auauna i le Atua, o le Atua o Ia o lo tatou Tamā, o Ia ua tatou faatuatua i ai e tausi tatou? Ae aisea ua faafesagai ai tatou ma faafitauli? O le a le mea na tupu ia Kitiona? Haleluia. E pei lava ona ou avatua, e mu loa le lima, tapa loa i le iofi. Upu lava o le muagagana ua masani ai lo tatou atunuu, a mu loa le lima o le tagata, ona tau tapa lea i le iofi. Haleluia. Leaga e i ai le taimi e faapea ai le olaga fai, ia aua e pei e foliga mai o le upu lea e mafua mai o le pusaga o le umu. A, i foi le taimi e tau malolo ai foi le faiumu, ia vaai atu pei ua i oo lava i le mamafa o le, oi le, i le aasa o le maa ua tago ai ai le lima. Taimi foi lele ua amata ona fai show a le aufaiumu. A, e oo lava i tiga na vaai atu o la e aasa mai le motumotu ae taumafai lava se i tago i ai. Ia o fea o i ai le malosi? Ia na o le mua o le lima te i a ua sue, fea le i ofi, fea le i ofi. Faapena uma le mea lea ua tupu ia Isaraelu. Ua mu loa le lima, ua taiai loa Isaraelu ma fita ma faafitauli o le soifuaga. Ua leai se tamaoaiga, fesili loa, toe tapatapa loa i le Atua. Haleluia. Ua saili e le Atua se toa e laveai Isaraelu. I le fuaiupu e 11 i lena o lo o faamatala mai ai ma le fuaiupu e 12, fai mai ua sau le agelu ma fetalai mai ia Kitiona. A o le taimi lea o la e solisoli le saito a Kitiona. Soli le saito fai mai le faamatalaga a le Tusi Palagi, lona uiga o la e taugagā le saito aua ne i iloa e Mitiana. Haleluia. Manatua foi ua oo, o le a lava se mea ua maua e Isaraelu, ua ave faamalosi uma e Mitiana. E maua mai ai la ia, ia, ia Kitiona. O la e fai mai, o la e solisoli le saito a Kitiona valaau loa i ai lea o le agelu. Haleluia. Mai le fuaiupu e 12, Oe na le toa malosi, o ia te oe Ieova. Matua lelei o le tautua o le savali a le Atua i lenei itula afiafi. O oe o le toa. O oe o le toa malosi. O ia te oe Ieova. Talaiga lea a le agelu na fai ia Isra, ia, ia Kitiona. Oe na le toa malosi. O ia te oe Ieova. Fai mai fuaiupu 13 na e tali ai Kitiona i le agelu, Le Alii e, afai ua ia te i matou Ieova, se a le mea ua oo mai ai ia mea uma ia te i matou? Haleluia. Afai ua ia te i matou Ieova, se a le mea ua oo mai ai ia mea uma ia te i matou? Fesili lea lea na ua amata atu ai le tatou talatalanoaga i lenei afiafi. Haleluia. A tupu faafitauli, o a ni mea e fetaiai ma le tatou savaliga, ia ona tatou fesili lea, a o fea o i ai le Atua? Haleluia. Lea la na maua mai foi i le fesili lea a Kitiona. Fai mai le isi mau o le tatou mataupu lenei afiafi. Aua le tuuaia le Atua i taimi e faafesagai ai tatou ma faafitauli. Ae fesili lava le tagata ia, po o le a le mafuaaga. Lea ua tuuai e, e, e Kitiona le Atua. O fea o na i ai? O fea oe i le taimi na omai ai ia Mitiana ma faapologa ma faaleagaina ma faaumatia mea uma ia te i matou? Haleluia. Fai mai, oi fea ou vavega na tau mai o matou tamā ia te i matou? E le i aveina ea i matou e Ieova nai Aikupito? Haleluia. O le a le mea lea ua tupu i ia Kitiona? Ua faitio Kitiona. Ua faitio Kitiona. Lona uiga aua le faitio. Ae faalogo po o le a le finagalo o le Atua. Manatua o le alii avatua le feau. Pau lava le fesili, o e na le toa malosi. Pau lava na o le tala a le agelu. A o le le i taua le feau. Ae na o le tepa ea o Kitiona fai loa ma le complain. Fea na i ai? O fea o vavega? Haleluia. Viia le Atua. Ah. Upu na 13. Ah. Na fai atu ai lea o Kitiona ia te ia, Le Alii e, afai ua ia te i matou Ieova, se a le mea ua oo mai ai ia mea uma ia te i matou? O i fea ona vavega uma na tau mai ai o matou tamā ia te i matou? Ua faapea mai, e le i ave na ea o matou, e le i ave na ea o i tatou e Ieova i Aikupito. A ona pō nei ua lafoaina ai i matou e Ieova, ua ia tuuina mai foi ia i matou i lima o Mitiana. E pei ona ou fai atu, aua le complain, ae fesili po o le a le mafuaaga. Lea la ua fai si makelekele o Kitiona, ia lea le taua atua le savali. Haleluia. Aua le faitio, ae faalogo po o le a le finagalo o Ieova. Fai mai le fuaiupu e 14, alu ia oe i lenei i lou malosi, e te laveaina Isaraelu ai le lima o Filisitia. Pau lava o le mea lea na sau ai le agelu. Haleluia. A ua mateletele Kitiona, ona talu ai e faapea lava le taimi, e faapea lava le soifuaga. E i ai loa le taimi e utia ai tatou i faafitauli, tatou te le iloa ona faavasega o tatou mafaufau. Haleluia. Ua tupu mai ia manatu, ua na o mea vaivai ia tatou te manatu i ai. Ae galo ai ia te i tatou, ina ia sese le tagata lea ua ave i ai tuuaiga. Ma o lea e foliga mai, ua tuuaia e Kitiona le Atua i faafitauli nei e tutupu. Haleluia. Ia le Alii. Mai le agelu, alu ia oe lenei i lou malosi, e te laveaina Isaraelu ai le lima o Filisitia. E i ai vaega e mafai ona toilalo gofie ai o tatou manatu. A valaauina i taua e i ai lava mea e ta te mafaufau i ai. Haleluia. O le vaega muamua, o le vaaiga o mata. O mea la e autilo i ai mata. Haleluia. O le vaaiga o mata, o le a le tala a Kitiona na tali ai i le Atua? Ou te laveaina Isaraelu i ni a? La ua vaai Kitiona e gata lona malosi, e leai lava se mea na te mafaia. Fai mai lea o Kitiona, ou te laveaina Isaraelu i ni a? E i ai le taimi tatou te limitiina ai le Atua lea tatou te auauna i ai, ona o le lē mautonu o tatou manatu, ona tupu ai lea o manatu ia e toilalo taua i le vaaiga o mata, i mea o lo o gata ai le ta vaai. Haleluia. Lea ua vaai lava Kitiona ia, ua na o ia e leai se mea na te mafaia. E le i faapea foi o se tagata sa tau muamua, na oo muamua i ni taua ma ni a. A lea fai mai le tala a Kitiona, na iloa ina ai lana tala, ou te laveaina Isaraelu i ni a? Vaega muamua lena e toilalo ai taua i le vaaiga o mata. Ia po o mea e gata ai lo ta iloa, o mea e gata ai lo ta malosi. Ah. Ta te mafaufau ai lo ta mativa ma lo ta le mafaia o se mea. O mea le ua i o ta lima na e gata ai ngā la ta vaai. Ae galo ia te i taua, e leai o le Atua, afai o le Atua na ia valaauina i taua, o le Atua foi na te sapalaia mea uma. Viia le Alii. Ah, o le vaega lona lua e mafai ona faatoilalo ai o ta manatu, o le ta manatu faatauvaa ia te i taua lava. Toafia ni tagata na faatautee i le Atua ona o le manatu faatauvaa ia te i latou lava. Tetee Mose, fai atu le Atua ia Mose, aumai Mose. Leai, ou te le iloa fai se lauga. Te le iloa tautala. Faapena foi le mea sa tupu ia Ieremia. E atu foi ia Isaia o le mea e tasi. Mai Isaia, e ua na o au o se tagata laugutu leaga. Ae vaai le tagata ia i lona faatauvaa. E i ai taimi tatou te manatu ia tatou ia te i tatou. O i tatou o ni tagata faatauvaa, tatou te le mafaia se mea. Lona uiga ua tatou tuua foi la i lalo o le valaau a le Atua, leaga e le o mausali, e le i mauaa lo tatou faatuatua, o le Atua ia, afai o le Atua na te valaauina i tatou, o le Atua foi na te faatino mea uma tatou te mananao i ai. Viia le Alii. Fai mai le tala a Kitiona lena o lo o atagia ai i lona manatu faatauvaa ia te ia lava. Fai mai e topito ona faatauvaa lou aiga i Manase. O au foi o le aupito itiiti i le aiga o lou tamā. Haleluia. Atoa lelei i le vaega lea lea na ou talanoa atu ai, o vaega ia e lua e toilalo ai le tagata i le taimi e valaau ai le Atua. E vaai le tagata i mea la i ona lima. Haleluia. Le a le tala a le fafine foi lea lea na tapa e perofeta aumai se mea se i ou vaai ai. Mai ia ua toe lava o si lutaga. Uma loa si mea na ona maoti lea. Ae fai mai le tala a le perofeta, fai mai le mea, fai mai se poto ia Reto mo au. Ia na sa malamalama lelei le tala e le i uma, le falaoa e le i uma le suauu. Faatamaoaigaina e le Atua, aisea? Ina ua talitonu le tagata, ua faia le tagata e tusa ma le mea ua faatonuina ai e le Atua. A ua tautino lava ia Kitiona o ia ia o se tagata faatauvaa. Haleluia. Ia o le a faatauvaa o na e fai mai le agelu ia Kitiona, o oe o le toa. O le te le faatauvaa o le toa. Oe o le toa malosi ua ia te oe Ieova. Viia le Alii. Ae faalototele mai ai lea o le agelu ia Kitiona fai mai, aua e te fefe. Fai mai le fuaiupu e 16, auā ta te faatasi lava ma oe. Le mafai lava ona tuua. Tele mea na augani ai foi David ia Mose i le Atua. Augani, pau lava le mea le manao ai le Atua ia Mose, alu. Mea uma ou te faia mea uma. Pau lava le mea alu. Na sa oo ai i ai Mose ina ua matamata Mose, ina ua faaali le mamalu o le Atua i totonu o Aikupito, molimauina ai e Mose, leai o lea lava ia te ia le Atua. Lea lava o lo o tausi e le Atua le la feagaiga, alu ou te ia te oe. Mea uma e te alu i ai, ou te ia te oe. Ia foi la ua poloaiina ai e le agelu ia, e le Atua, ia po o le agelu foi mai ia Ieova, ia le toa lea o Kitiona, aua, auā ta te faatasi lava ma oe. Ia le Alii, o le mea lava ua finagalo i ai le Atua, e faia foi ma faatino e le Atua. Haleluia. Ia faapea lava uiga o tagata. E i ai lava taimi e masalosalo ai le tagata. E moi ea lea savali ua aumai ia te au. E na tapa e Kitiona se faailoga e faamaonia ai o le finagalo lava lea o le Atua mo ia. Na na saunia ma tapena lea e Kitiona o le taulaga mai, aua la ne i e afio ese. Faatali mai i ina, ae se i ou alu e tapena mai se taulaga ou te osi taulaga ai ia te oe. Ia na alu lava lea o Kitiona ma faatino, ia ae nofonofo lava lea o le agelu ma faatalitali Kitiona. Haleluia. Tapena mai e Kitiona areto le faafefeteina. Haleluia. Mea uma lava e pei ona taua. Haleluia. Tapena mai e osi ai le taulaga i le Atua. Ia le Alii. Na la fai mai le fuaiupu e 21. Ina ua toe foi atu Kitiona momoli atu vaega uma ua tapenaina e osi ai le taulaga. Fai mai le fuaiupu e 21. ona faaloaloa atu lea e le agelu o Ieova le pito tootoo nai lona lima, ua pai atu i Areto e lē faafefeteina, ona alu ae ai lea o le afi nai le papa, ua susunu ai tufaaga ma Areto. Alu ae le afi. O le faamaoniga lea ma le confirmation lea lea na manao ai ia Kitiona. Haleluia. Lea ua faafuaseia le vaai a Kitiona ua mumu mai le afi. Aumai se faailoga ou te iloa ai o oe lava lea ua ta talanoa. Manaoga lena o Kitiona, lea la ua faamaonia. Haleluia. E le gata i lena, ae na faailoa foi ai e le agelu o ia. Fai mai ua vaai Kitiona i le agelu. Haleluia. Ia le Alii. Ah. Mai ona alu ai lea o le agelu o Ieova na ia te ia, ua iloa e Kitiona o le agelu o Ieova lava o ia, ona faapea ane lea o Kitiona, Auē le Alii Ieova, auā ua ou iloa le agelu o Ieova, ua ma fesagai lava. Fuaiupu na e 22. Ah. Fai mai le fuaiupu e 23, ona fetalai mai ai lea o Ieova ia te ia, inā filemu ia oe, aua e te mataʻu, e te lē oti. Ona fai ai lea e Kitiona lea mea o le fatafaitaulaga iā Ieova, ua faaigoa i ai o Ieova Saloma. Haleluia. Ua i ai i Ofira o Sa Api-eseru, ua oo i ona po nei. Haleluia. O i na iloa ai e Kitiona le agelu, ma ua ia faaigoa ai i lea mea, o Ieova Saloma. Haleluia. Viia le Atua. O le a se savali o momoli mai mo i tatou i lenei afiafi? Alu ai o le tele vaega o lo o faaalia ai le e moni e toa le tagata lea. Uma foi la lena, lea la ua uma le fesaagaiga. O le uluai galuega lava sa faatino e Kitiona, o le solo ia i lalo o fatafaitaulaga a Paala. Vavae i lalo le tupu o Asaira, tupua. Pei ona ou fai atu i le amataga, o le a le mafuaaga? O le a tonu le mafuaaga ua ala ai ona faamativaina e le Atua Isaraelu? O le a le mafuaaga ua ala ai ona faafesagai Isaraelu ma faafitauli? E le teitei oo nei mea i totonu iā Isaraelu. E i ai le mafuaaga. A lea e taua mai i i fatafaitaulaga ia o Paala. O le a la le mea la e tupu? Ua ifo i le tupua. Ua ifo le tupua o Paala. Mea lena lea na muai fai lava e toa lea. Faatino i ai le valaauina o Kitiona, mai ua ia soloia i lalo o fatafaitaulaga a Paala, atoa ai ma vavae i lalo o le tupu o Asaira ma ana tupua. Ia le Alii, a. Iloa oe e ese le tuuavanoa o le Atua i le taimi e valaauina ai taua. Haleluia. Ae tagai foi i le taimi na toe, lea foi ua uma lea confirmation. Ua uma ona faasino mai ai le vaega lea la ua talitonu. Ae foi ua uma ona fai mai ua lelei. Ah. Ia ae toe oo foi i le isi vaega ua toe test foi e Kitiona ia le Atua fai mai. Ia le a ou tuua le fulufulu mamoe lea i fafo. Haleluia. Ah. Faauta mai o au ou te tuuina atu le fulufulu mamoe i le mea e sasa ai le saito. Afai ua na o le fulufulu mamoe e i ai le sau, ae matutu le laueleele uma, ona ou iloa ai lea e te faaolaina Isaraelu i lou nei lima, pei ona fetalai mai ai. Ona faapea mai, ona faapea ai lava lea, ua ala usu atu ia i le taeao, ona tatao ai lea e ia o le fulufulu mamoe, ua ia taulia foi i le sau nai le fulufulu mamoe, ia ua tumu ai le ipu i le suavai. Foi la ua uma sigamea, ae toe fai foi le isi lava test lea, toe tofo foi e, e Kitiona le Atua. Ona fai atu lea o Kitiona i le Atua, aua e te toatamai ia te au, ua na o le toe upu ou te fai atu ai nei, ou te aioi atu ia te oe, ia toe tasi ona ou tofotofo i le fulufulu mamoe, ia matutu na o le fulufulu mamoe, a o le laueleele uma ia i ai le sau. Ua faapea lava ona faia e le Atua i lea lava po, auā ua matutu na o le fulufulu mamoe, a o le laueleele uma sa i ai le sau. Faafetai i le Atua i lona tuu avanoa. You know, e i ai lava taimi, e i ai mafaufauga, e i ai masalosaloga, e i ai manatunatuga ia te i taua. Ia, o i foi o lo o faaalia ai le toa o le loto o Kitiona. Ia, ona o le Atua e tuu avanoa, e aumai e le Atua le faatagaga e tatala atu ai o ta mafaufau. Haleluia. Haleluia. Ia ma faaali atu le mea o lo o ta mafaufau i ai, ina ia o ta o a ua atoatoa o ta loto. Haleluia. Viia le Atua. E le vaai le Atua i so ta le mafaia o se mea. Pei ona ou taua le fesili, le tala muamua lava a Peteru, o ia Kitiona ina ua fesiligia. Haleluia. Ou te tuu atu ia te oe e te alu e laveai mai Isaraelu nai lima o Mitiana. Fai mai le tala Kitiona, ou te laveaina Isaraelu ni a. E le vaai le Atua i so ta le mafaia o se mea. Leaga la e manao le Atua se i faapupula i taua, o le Atua lea ta te auauna i ai, e le mativa i se mea tasi. O le Atua na te mafaia na te faaatoatoa mea uma. E ui i so ta le iloa o se mea, e ui i se leai o ni mea ta te faatinoina ai, ae tapena a ma saunia e le Atua mea uma. Haleluia. E le vaai foi le Atua i so ta faatauvaa. Leaga e i ai lava le taimi ta te tuua e taua ia o taua tagata i lalo ma ta faapea ifo, ta te le mafaia se mea. Haleluia. I lo e sa lu'i au e se tasi faapea mai ia te au, aua e te toe fai mai le upu na o oe o le tagata faatauvaa. E ui o i tatou o tagata faatauvaa, ae sa lu'i au e le tagata, fai mai, aua e te toe fai mai o oe o le tagata faatauvaa. Leaga o le taimi e valaau ai le Atua ia te i tatou, o i tatou o toa o le galuega a le Atua. O a upu o tagata, o le a le faifaitala o tagata ia te i taua ma so ta vaivai, ma tuuaina ma tusi le lima, leai o i taua o toa o le galuega a le Atua. Haleluia. E tatau ona mauaa lo ta talitonu i le Atua lea ta te auauna i ai. Pau lava le ta mea fai le migoi. A o le Atua na te faatino, o le Atua na te faia mea uma lava e tusa ma lona finagalo. Mai le fesili a Kitiona, ou te laveaina Isaraelu nia. Na ua vaai a Kitiona i le mea gata ai lona iloa, gata ai lona malosi. Leai se mea tasi i ona lima. Haleluia. Ae ona o le Atua, o le Atua e ana le filifiliga. Na iloa e le Atua, taua o taua o toa. Toa e mafai ona ta tautala i le Afioga Paia a le Atua. Haleluia. E iloa o le tautala i le upu a le Atua e le o se mea faigofie. O le ta tautala i le upu a le Atua ma talai le finagalo o le Atua e le o se mea faigofie. Haleluia. Ae ona o lo o silasila mai le Atua i totonu o tatou loto. e mafai ona tatou tala, e mafai ona tafaia le galuega. E ona avatu le tatou autu o le savali i lenei afiafi. O tatou o toa. O oe o le toa. Uiga e le mafai ona toe underestimate i taua lo ta iloa ma le mea ua tuuina e le Atua i totonu ia te i taua. Leaga e le o taua, a o le Atua e ana le valaauina. Haleluia. Viia le Atua. Ah. O i taua lava o toa. Afai ae mafai ona ta faatoilalo ni tupua, faatoilalo ni vaivaiga, faatoilalo ni mea o mafai ona ona feteenai ai lo ta faatuatuaga i le Atua, o taua o toa. Haleluia. Oe na le toa malosi. Ua ia te oe le Atua. Le a le ta galuega e fai, o i taua o toa o le galuega a le Atua. O i taua ua auina atu taua i le va o luko. Ta te o e a? Ta te o e laga mai le toilalo o i latou o lo o faatoilaloina e le fili ma le tiapolo. Ta te o e laveai mai agaga ua le iloloa ona o le agasala. Haleluia. Faapena le valaauina o Kitiona. Ne teitei fai mai le Atua, oe na le toa malosi, leaga ua iloa e le Atua le mea la i totonu o le loto o Kitiona, e mafai e Kitiona ona fai. Faapena le manai o le manava o galuega i lenei afiafi. Toe soso atu ai ia te oe i lenei itula afiafi, o i taua o toa o le talalelei. Haleluia. O i taua o toa o le talalelei. O ai a nisi o faafofoga mai lenei itula afiafi, o fai sau polokalame o le talalelei, faasooina o le lalolagi, na ona ou toe faamanatu ia te oe, o i taua o toa o le talalelei, o oe o le toa o le galuega a le Atua. Faamalo galue. Leaga e le faigofie le talanoa i le Afioga Paia a le Atua. Pei ia ona tuu atu e le Atua Kitiona e laveai mai Isaraelu mai lima o Mitiana, faapena uma lava le galuega a le tagata ma le toa ua valaauina e le Atua e alu e laveai mai le agaga. O le ta galuega lea e fai, e alai ona aumai le manatu lea i lenei afiafi e toe lui ai oe ma lui ai au, o i taua o toa o le talalelei a le Atua. Ta te o i fea? Ta te o e laveai mai le agaga la ua le iloa. Faaaoga o ta leo, ta te alaga ai ma fai atu le tagata, foi mai i le Atua. Pau lava lea o le naunautaiga o le Atua, la e naunau ai e toe laveai mai Isaraelu, o le a toe faafoi mai Isaraelu i le Atua. Haleluia, viia le Atua. Faapena le agaga o le savali i lenei afiafi. Le a se valaauina ua valaauina ai taua e le Atua. Ta te tutū lenei afiafi ma ta faapea atu, Yes, Lord, I can do it. Hallelujah. Aua ne i o ta blame-iga le Atua i faafitauli ua faafesagai mai taua, ae toe vaai lava i le aa o le mataupu po o fea e mafua mai ai le faaletonu. Haleluia, viia le Atua. Ah. Haleluia. E tatou autū lena ma le mataupu i lenei afiafi. Ah. Viia le Alii. Ia ona ou fai atu na toe faasea lava ia, ia Kitiona i le Atua. Ah. Ne alii e afai ua ia te i matou Ieova, se a le mea ua oo mai ai ia mea ia te i matou? O i fea ona vavega? Aua tatou te blame-ina le Atua i taimi o faafitauli. Ae toe vaai ifo lava i tatou i le tatou auaunaga ma le tatou va nonofo ai ma le Atua, o le a se mea o lape ai le tatou tautua. Haleluia. Toe matimati nai vaega o faaletonu. Haleluia. Ina ia sologa lelei pea le tatou va nonofo ai ma lo tatou Atua. Haleluia. Viia le Atua. Ia, o le upu lena ma le savali i lenei afiafi. E faaulutalaina le tatou savali, o oe o le toa malosi, o ia te oe Ieova. Ia, faamanuia le Atua i le au faafofoga, ia aemaise foi i latou ua maua le avanoa e faafofoga mai i lenei afiafi. Ia, o Jimmy Brown, o J. Jimmy Brown, faafetai le faafofoga mai, ia susuga foi ia Ulale na foi toa, ia faafetai uso, viia le Alii. Ia, o Lori Fofoa, ia o Terini, Terini Palm, ia faafetai, ia o Tuafine le faafofoga mai foi i le savali lenei afiafi. Ia o le susuga ia Josh Telea, ia po o lau susuga foi Soalo, malo le onosai mai, aemaise foi ia Fetu Fou Maiava, ia faafetai tele lau susuga Maiava. Ia o le faletua foi o le Faatonu, le faletua ia Sarah Tanielu, ia momoli atu le agaga faafetai. O ai foi nisi o le a maua le tatou polokalame i le agai i luma, ia faafetai, faamanuia le Atua ia te outou. Ia le upu lena ua tapenaina mo i tatou i lenei afiafi, ia alualu pea i luma lo tatou tautiga, alualu pea i luma lo tatou faamalosi i le galuega a le Alii, ina ua tatou iloa e le o se mea faaleaoga lo tatou tautiga i le Atua ma lona finagalo. Ia faamanuia le Atua o a lavasiga o totoe i lenei afiafi, ia puipui ma laveai le Atua i lou fafo ma lou fale, aemaise foi i ai le faamalologa, nisi foi o maua i mai o le tino, ia i ai le faamalologa a le Atua i luga ia te outou. Ia ae o le a tatou faaiu le tatou polokalame i le tatalo. Matou viia oe lo matou Atua, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Momoli le agaga faafetai i lau faasoa i lenei afiafi. Viia lau afio o le ata o lou alofa, ina ia faapea ona mausali ma mauaa pea le matou faatuatua ia te oe, e te mafaia lava mea uma. Tama Paia e, ua matou faatoga, ia o a foi ni fuafuaga o feagai ma lau fanau faatuatua i so o se tafa i lenei afiafi, talo faamanuia taitoatasi ia te i latou. O ai nisi o faataotolia i mai o le tino, e le mafai ona faagalo i lo matou tatalo, lo matou Atua, e oooo lava i ai le mana o lau faamalologa e ala i le suafa o Iesu Keriso o Nasareta. Faamanuia foi lenei auaunaga, Global Kingdom TV Channel, faamanuia le faatonu ia Mike Bretta, aemaise foi le faletua ia Sarah, talo maua pea i laua le ola faatuatua i lau afio, aua lava le atinaeina o lenei foi auaunaga. Talo foi i le faamoemoe o si o matou atunuu o Samoa i le toa latou te taitai i lo matou atunuu, e faia le amiotonu, tumau i le alofa, savavali ma lau afio ma le faatuatua. Talo ia te oe ia fili mai lagi nisi e tusa ma lou finagalo. Lo matou tatalo le lenei afiafi, tumau le viiga, tumau le faamanu ia te oe lo matou Atua, nei ma aso ma lava e oo ai le faavavau e faavavau lava, o Iesu Keriso lo matou Faaola, matou ole ma valaau atu ai nei. Amene, amene. Ia, faamanuia le Atua i toega o lenei afiafi, ona o le suafa o Iesu. Soifua.